Пулӑшу вӑхӑтра килӗ. Республикӑна тата 12 ҫӗнӗ васкавлӑ пулӑшу машини ҫитрӗ. Ҫӗнӗ техникӑна илме сыватмӑш ертӳҫисем тата ҫак машинӑпа ҫӳрекен водительсем Шупашкара Республикӑри катастрофа медицини тата васкавлӑ пулӑшу центрӗ умне пуҫтарӑнчӗҫ. Ку транспорт хӑвӑртрах ҫӳрӗ, чирлисене вырӑнтах кирлӗ пулӑшу пама пултарӗ. Ҫумӑр ҫӑвать е ҫил-тӑман, васкавлӑ пулӑшу машини яланах ҫула тухать. Водительсемпе фельдшерсен ӗҫӗ кӑткӑс, кашни минучӗ шутра. Ҫавӑнпа та малашне ҫӗнӗ йышши васкавлӑ пулӑшу машинипе ӗҫлеме тӳр килнӗшӗн хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Техникӑна Чӑваш Ене ҫӗршыв правительствин хушӑвӗпе кӳрсе килнӗ. Машинасем ӗнтӗ пирӗн питӗ лайӑх мӗнсемпе пыраҫ, комплектацисемпе. И вӑл пирӗн каять в основном пӗтӗм хамӑрӑн районсене. Районсене обслуживать тума ҫавӑнпа обеспечени вӗсене кустӑрмисене лайӑххисене илтӗмӗр. Салонтисене, чтоб водительпе медиксене пӗрле калаҫма, мӗн тума, перегородкӑсем специально заказать туса федеральный программӑпа ҫавӑн пек поставлять турӗҫ. Собольсем пурте обслуживать тӑваҫ, вара пӗтӗм района. А НЭКсем в основном тоже малый город, пӗчӗк хуласене обслуживать тума. Чи кирли машинсем меллӗ те хӑвӑрт. Салонра пӗрремӗш пулӑшу памалли пур хатӗр те пур. Ҫӗнӗ автомобильсем Етӗрнери, Канашри, Патӑрьелӗнчи, Ҫӗрпӳри, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Шупашкар хулинчи васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн подстанцийӗсене ҫитӗҫ. Уявра ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене Хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ.